Carmelo, guarda chi furia ca c'è ccà, oh. Chi non trasemu, sarà bellu locale, dai. E poi a viri chi bella musica ca si senti. Trasemu, tantu. Cu sapi s'acchiappamu. Oh, guarda quantu beddi fimmini ca ci su. Sienti, ccà c'è di luvarisi a firi. Certu ca su sapissi nostra mugghieri ca semu ccà, ni scippassi n'aricchi, pi non diri n'autra cosa. Assittamuni ccà, guarda. Sai, è bellu, pi daveru, accogliente qui. Guarda, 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 dai, stai vidennu ddi dui ddà? O su tedeschi chisti? Matri, chidda 2 metri. Mi ci stai abbiannu, pi daveru, sai. Putemu s'abballa, appuntu. Ora ammitu. Ah, ma ci stesi, oh. Certu, cu stu scuru non è ca mi veni ntantu. Chi è di ccà lei? Mancu mi rispunni, forsi non mi capisci chissa. English? English? Non mi senti, oh. È français? Français? Occhi non ni ratta chissu. Macari iu ci arrivu propriu ntô pettu, iu 2 metri. Sarà ca viri i lampadini a postu di mia. Tu maritata sei? No? Mancu iu. Su sapi ca haiu sei figghi. Ntantu parremu pi daveru. Non mi capisci, non mi capisci. Guarda, macari Carmela attraccau cu chiddu, sgraziatu, ma puteva pigghiari iu ca è cchiù cutta. Iu sdici annicchia cu chistu. Ca non ni capemu tutti dui, ti taliu nta facci. Forza, ti stai richiannu, non mi fa capiri però. È pirchì non ni capemu. Se tu sapissi me mugghieri. A quantu m'allippu iu. Cu mi viri ccà? Così passaggiu su. Ci sta, ma dove ci tocca la coscia, ci sta. Oh, ma chi è ora tutta ccà? Chi tocca è? Mi fici na mpressioni tragica. Vuremu, vuremu si è chiddu ca pensu iu. Mi. Di chissu non mi pari. Vadinni ccà! Carmelo! Amuninni! Chi fu? U sai chi è chissu? Disgraziatu, pi chissu si stava mutu! Quasi n'ammazzau a tumbulati!